Maulay tema di tuhatta, songoni do di hamu di pungwa sormatua di permodeng di botonami di bahasa tikon. Amang baru na bahasa. Oh, tulang. Molo tumpe, songoni di haroronami. Ima sian tulang muna si bahasa petua. Bohaben situasi nama bain pas hari minggu sonari. Asa bodohnya songoni nama tua si torok menadakan si torok ratingna. Torok dohami hula-hula muna paparan ni marata. Songoni dohamu tong perkelengon nami paparan ni marga manalu. Songoni majata nami. Nama hutu siang baru. Nakani di pasar tami ima huti-huti na tulang munai. Harbu epir dohot eme na olo marludu. Asar honai ma songoni nama tua pirmen na poki baul-baul pacolongan. Pirma tuto di una paparani ambor na boru namion seluju-luju ma dohot pangamuan. Ola, tayo tulang raja namin. Amang boru na basa di partikienon takas lubotahan dipunukan oleh munon. Taban yang berpir na hubot kami ima pasatu nami sonari ulos si palas berem muna. Ah, tulang. Gabe jala horas. Na boy tarpatu pahami di son 10 pak do raja ni. Gawe tulang. Sadam suri pinopar na boru namion risma nasiri na potan. Tujuh lu amu, onam. Anak narok baru ada Suri pinoparna. Oh. Anak na boruna. Molo peringotan nami onom do. Ola onam. Dak kuboto hami nong nataba. Molo taba rido hami. Anak do baru. Terberjojor. Do akka pare botol. Do lai. Sator atop. Sada mamusian non tu pahoppu sian anak. Oh, lo tulang. Sada mamuse pahoppu tu buni boru. Tubuh ni baru. Gabi walu masuk naris pasal naik parjolo. Oh, masuk kah masuk. Ini dia si Ronald, si Ronald. Jo, baru Serna. Jo. Ini dia si Ronald. Serna ro beto, bere. Geser hamu mah tuh saya masuk kalakan. Ho manot tu bereta syakangan. Hah? Mangyuk masuk ni ya. Gimana di jolo? Patop. Masuk kamu. Ngapa sualu? Tado pema, tulisan mah pak. Amang tua. Jolo non. Astor tari dan non. Dung saya tapi non tato gusan. Tole, masuk, hatop. Mangyuk mbak di hutan mamusa mga pehon tu odoran na. Repak mas sepat jalan mas. Nyot sa paket. Pakai nyoli dia. Saya ada Nyot sa paket. Masuk. Nyot sa paket. Susun. Sepat jalan mana ni. Nyot sa paket naik. Serena itu son. Sok. Susun ise. Mga pehon. Nyot. Pak Mahamud betom ikut. Ala. Baru tu pahopu. Sepat jalan mah. Pahopu na. Kalakon ada dua. Pahopu persagoman nyon. Oba Sa paket. sepur. So dia turun dah. Ala, sodo. Oba pahopu sana anak tulang. Oke. Jadi Sony mamang baru. Parhitiad do molo ulos na pinasa namion. Molo tangyang nami itu mendebata, tomat tadi bata. Saya si marohana di jalo makata yang nami asa gabe tu hipasna tu sehat na hamu saluna di tinading ni naboro namion. Amang promosi. Asu kasantami ulos siala si rohanami bajo godang na partusi.
tulang. Tamang boru. Gabi tulang. Udah kami nak sa plobat alo boto kami takas ualu pe na boy patsat kami sunari. Kami yung mo sa boto kami takas. Pasato na ima ulos nami tuhang gini bere namion. Mau lihat tulang. Tuang gina. Dua doang gina. Tolu masuk maju jolo terus sa. Toy, udut ya bang, itu persia dua mak. Moloro manang soro. Gabi. Perwakilan bek kamu. Eta bang. Nggak, masuk dulu. Tolu, Gabi. anggina. Baru persagoma ma tu iboto ni bere namion. Di dia na porukku, si Marsoid, manang si Hoping, masuk ko ito. Dua camu udut ya punya nomor pari beta. Bisa ro tulang tepeta mak. Oh lo, boto lu namang arat tulai, ro di penengedigan, asal persia mahita. Nggak tulang, nganyon. Saya ada mahlakon, akai botokon. Sada dua tolu. Opat. Sada sorpiate. Ala soro nasi dah. Isi nasoroi. Odo? Oh ya oke. Oh, ma. Sada dua tolu opat. Baru muse sada mon tu donga tubuni bere namion. Masuk ko. Itu lo cuma lo. Bapa mal jokul terus masuk majuhoba. Aku nggak satu tulang. Alima. Kuboto hamil takas di ulaw ng moronamion. Dang boy ture ulaonon. Mol dangarong napaturehon ulaw niyang moron. Upasatay ma tu par sinabul ni ulaw niyang moronamion. Bonasuton. Ngapas ono itu tarupak ko ma sa tarida. Tarupak ko na sa tarida. Asa boy huberengan non. Otuson. Nyon ise. Otuson ilo to. Unang salapea anon. Jadi ngapas tuson ise. Serenay. Pasahat. Sony mafar musik. Asa hutakas supasat tami ulos. Di badan niya kang bornamion baik godang hopartusi. Namangi hutang baru molo ulos sa plopak na kanengani ngau pa sa hatay be. Ale takasdo hami ako para ni marata na patridahon holong ni rohanami tuhamu akapo para ni boto na meod amoran meon. Gade mahamu majalo dos marhamu na di se masatan na. So narita sa pasat ulos holong ma hita na marmo tu. Ilang kay botok kuda. Sada sibe kite sudah perhitiosa. Tung sada na majalo na siya kamuna sudah dapotan uli. Pasu-pasu satu hati. Rade tulang. Ngarade hiteson. Jadi soni mang baru. Pas dosong na hudok kon kaningani molo tumtor sopiga behami. Paparan ne marata na rodi ulaon ni parsar mautaon ni iboto nabi. Jadi sohoni ma amang tua molo tarik ulos natar pasat tami ulos nagajang dol ulos sitorok rabbu molo pinopar ni berenamion ngatorok benan alai ulos nagajang asa gajang ma barita gabe gajang barita horas
ditinggal honni nabor na motor morso tarumobi di hamu kapaparana. So ni mahata pani pulis kami tulang muna. Mau lihat madi hamuna tulang nami pasaribu. Di saluhu na pabena muna si bagas las rohamuna jalahu jalohamu may tutu. Suang songonima dia kahata nauli hata nadenggar ditang yang muna. Atong tujulan nyari ona karaja nami raja ni tulang. Anggia ma martinagi marbinigi matuhatta debata. Asa sahati sahat nauli sahat nadenggan. Aka pangidua muna itu tuhat dapat denggan basai. Apon nami matongi martongan ni jebu. Suang songonima nang ulos terok rabu. Naung pidasa munai. Nung ngasongoni si kacang umuron. Inong namion. Martangiak kamu tulakku. Asa bui tutu. Lebih kacang muse. Umur diaka pinoparna. Songonima pangiduan nami. Tuha muna. Hula-hula nami. Mau lihat emang baru. Say ape rodo dison ima pariban ni omak nomor pariban. Ima Gabi, na gabi. gutom munon. Aso Gabi masa tulang. ajo ti mana. Aduang sa tubu hamu buru nami ate. Perjulu je mana dah? Gabi tulang gabi. Jadi mau lihat di gudang ma perjolo di pasar rohaku tuhamuna tulang nami pasar ibu na mga letiki di hami di parmoding ni hahani baborwon hami sian omak marpariban berkebetulan roro hami siap bona pasugit mangudurhon tulang tak hinorhon ni habot ni rohatta di partikianon nang hami pe abang anggim nasa sipultak totong dohami bo rohanami alay sudinay tunangan kehidupan do molohamatean pangiduan nami tu Tuhan tuhipas nama ho tugajang na umurmo asa totong adong mangaradoti akay geleng tau saluna molotong songonipe nawatar pasahatawa bang diharorokku napatuduhon natotong marhabot ni rohaw dia kakuworon martam yang mahita tutuhani sokon hata kunakin ulah ko tuhipas na madahahang asa totong adong di bereng mengajar dari aka salu na aka pinoparman ima naboy tarpasah tao tu abang mola tema di Tuhan Mau lihat matutu. ma Tuhan muna hula-hula nang Ina mahata sa kita na sa odoran. Odoran di pasar ibu. Oh lo. Oh, lo pasat tamu. Pasa pariban nami. Pangido magodang mo pasaha amatong. Ido lewan na omak nomor pariban. Bajo Ano para asay musik? pasa jutu. Daw. Tanggoy na pinggolo hirang tanggada nomor pariban omak. Baik godang na partusi. Asi pasaha si pasaton na. Nuaing pe upasa taima tuhamu lai nami, iboto nami, amang boru nami, dohok na boru nami. Jadi, mulai dari pasar nami, dihamu hula-hula nami, pasar ibu. Ala nai pasang apa mudo hami tong akka keleng muna, diodoram muna. Jadi, tunghain hata mulai pe pasar nami tua muna, hula-hula nami pasar ibu. Mulai ma jualan narion. Jadi song ni do diho lai openg erna. Hami akka paribamu, boru pasar ibu khusus nama rata sude. Tung songoni pehen si luar nami mengurupi tanganmu le las marwani badamu las marwani todim selam tu pengamo tujulan yaron lam tu sehat naho asabui muse pature turemu akka yana kotodo buruton songoni maha tasak kami paribammu boru namarata khusus nasude nasian kecamatan san kepala desa Lapapakon jadi tungoti pehatan nami le para bagas setua may dihamuna songoni maha nami Gabi pariban. Baik musiki. jadi songoni mamu permusin nami kami terus iso boru namarata asa bajo na bagaki godang ini boru namarata
Udah timah pariban. Jadi melati ma pasaran nami kung pesongan nak keningan si bobonon ni tangan nami otik sosadia ba las marwani bada muna nang todi muna. Jadi hidup na boy tarpatu pahami akaparibammu nadong di desa Lapak Pakon. Di melati kurang ma pasaran nami tua muna. Melati ma. Mau lihat apa tutu? Ya mu hula-hula nami. Nah sa betu hami hami baru muna balas marwani hami keboruna nani pas hamu kok muna mulai tema Mau lihat. Jadi Sony mamang baru. Gabi tulang Go gabi. rohanami tulang muna marga pasar ibu peperda marata. Sony do pariba muna. Molo taringot subur nami ido natulog gogo nami. Tung dia dong dope si dohona muna pasatai mati kitu hamu. Mau lihat mah di hamuno tulang ngami. Di saluhuna paneroan muna tu hami. Jadi songoni mah dia kaparibakku nama. Nunggu pasaha tu hamu tulang hatakku nak kaningan. Mau lihat mah di hamuna saluhuna pariban nami. Poparan ni nama rata di desa Lapak Pakon. Kuberek kami balgani rohamuna. Anggia mah tujulan nyarion. Di naung pinasa muna songon manolok kami pariban muna. Jalom muna matong di tangyang ngami. Saya marlipak gadda mah jalom muna satu hata parding gabbasai. Suang songoni mah di hamuna inok tubuni inokku namar pariban. Nunga say mangangguki huber tangi sa bakon nakaning namar ningot yaka inong ta. Pariban pasahak mata binami pasahak malas ni rohanami di nang di pasahak tamuna tuhami songo silwa ni tanggam munay nalahu manukul-nukuli atong kapariban manang songo dia pedon nabuy terbaik kami songon nabuy huliak kami tuhamu juhud perjabarani lasmar rohani badan lasmar rohani todi ima pasahak tuakala paribat tadi tuba songo nima pangenon nami tuho paribakku mau liate jadi songo nima raja nami dang sakot nang dang sakot pulung sakot dang sakot pulung dang sudah pulung nang sosakot parira alai dang sudah nina uhum nang go manang pabahenon nami na sosadia akar raja nami dinarohami lau manubah-nubahamu asa totong manyadinggak kamu merbayar sa karaja nami asa iturhatop dapotonon ni aka hami pergalengom muna manang songol dia pe na boy terbaik kami las marwan ibadan las marwan toldi suang songol lima dia hamu permusik nami mengarade hamuna asa sok pahami hula-hula nami manang tulang kami pasar ibu
Jadi mau lihat mah asa sikop Japar tu pariban yakana inokuna tubuh na bangon. Nasa tuba mau lihat pasatamu mahela. Pasatamu mak nina sida. Wah tu kaparibakku ngasa anak kaning. Gabi mak gabi. Tisong lima tulang. Asik kok benina. Song ni mak, adong dope di hamu di tanah warang tubuh song di boru bere. Nasro kan? Bere nak adong dope. Bere. Oh. Kamu lupa satu, baru nak kaning bek kamu. Nah di plastik ngarongin anak kaning ngarong. Oh, baik. Boru bere nang iba bere, peserin na tulang. Las maro hadisi. Gabi Mulai tema. Jadi mulai tema amang boru. Gabi matulang. Ngatung masalah rohanami di ulaun saur mau tahun ni boto namion. Taringok di sopo-sopo muna. Ngatung masalah situ rohanami. Jalita bayahamu muse merbunga-bunga tangan nami. Dohot di pasar tamu. Juhud nomor saudara. Dohot aks tio. Asar rohanai ma solidok nama tua. Binuat meneti baho binai tu salian. Horas mahamu pinopar ni naboru namion say tuat tama na masuk-masuk. Matutu tulang. Ang baru na basa nunga di basa tayo nakaning ulos si kajang rabu. Titina tinopa men na golang-golang paro na. O di sosadia hapal manang tipis ulos na torok na pinasata mi tu hamu. Tongma debata na manggo kipas-pasuna. Matutu tulang. Asa upatulu halima. Napurat tanaw-tanaw men na palinggoman ni si Borok. Bedat tado amang baru pada udao molong kotodita totong do marsikonggoman. Matutu. Asa saat men na solu saat tu bertian. Saat di baik kamu tuhami di galar kamu ada tuhami di parsar mau tahun ni naborion saat matutu gabian jala horas-horas. Matutu. Bah kira-kira baru hai mau buhui. Lo tulang lo. Nampar musik. Alo ngasih kop pami marci lupa-lupa namar hula-hula baru. Dokon na tua-tua tinawag na tiyo, berat tu panuhatan. Bambas na tiyo, promo tu tasatan.